W zapalczywości twej nie karcz mnie i w gniewie twoim mnie nie karz. Zmiłuj się nade mną, panie, bom chory. Uzdrów mnie, panie, bo się wstrząsnęły kości moje i dusza moja strwożona jest bardzo. Ale ty, panie, pukisz. Zwróć się, panie, i wyrwij duszę moją. Zbaw mnie dla miłosierdzia twego, albowiem w śmierci nie masz, kto by o tobie pamiętał. A w otchłani, któż cię wysławiać będzie? Umęczyłem się wzdychaniem moim. Będę obmywał na każdą noc łóżko moje łzami moimi. Będę skrapiał pościel swoją. Zamroczyło się od udręczenia oko moje. Zestarzałem się między wszystkimi nieprzyjaciółmi swymi. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy czynicie nieprawość, albowiem wysłuchał Pan głos płaczu mojego. Wysłuchał Pan prośbę moją. Pan modlitwę moją przyjął. Niech się zawstydzą i wielce zatrwożą wszyscy nieprzyjaciele moi. Niech się nawrócą i zawstydzą bardzo prędko.